Vesi ja arvuti võivad esimese hooga tunduda kui vastandid, mis mitte mingil juhul omavahel kokku ei sobi. Kuid oskuslike käte ja paksu rahakotti puhul on just vee lisamine see, mis suudab arvutist viimast välja võtta. Vesijahutuse näol on tegemist arvuti tippstaadiumiga, mille puhul hinnakvaliteedi suhtes enam rääkida ei saa. Veega arvutit, täpsemini protsessorit, videokaarti ja vahel ka näiteks muud mälu jahutades on võimalik need komponentid maksimaalselt üle kiirendada. Kuna vesijahutuse kasutusele võtt suurendab oluliselt jahutuspindala, on vesijahutusega arvutid ka palju vaiksemad. Vesijahutusi on peamiselt kaht tüüpi. Neist lihtsam ja ka odavam on komplekt vesijahutus. Protsessori jahutumiseks on võimalik lisada arvutile kinnine jahutus, milles pump on integreeritud ning seda ei saa vahetada. Samuti on saadaval graafikakaardid, kuhu on vesijahutus juba külge ehitatud. Teine vesijahutuse tüüp on eri tellimusel valmistatav, mis tähendab rohkem tööd, suuremaid väljaminekuid, aga ka paremat tulemust. Just sellest viimasest räägime täpsemalt antud videos, kus paneme kokku rohkem kui 5000 eurot maksva arvuti. Vesijahutusega arvutid komplekteerides tasub kindlasti abi küsida. Ka vesijahutuse tootjate kodulehel on abivahendid ja palju infot ühildvuse kontrollimiseks. Meie ehitatavas arvutis kasutame AMD Ryzen 7800X protsessorit, Asus ROG Crosshair 4 Hero emaplaati, G-Skill DDR4 Trident Z RGB mälusid. Andmeid hakkame tallatama Samsung 960 Evo 1TB-sel M2 SSD-l ja VD Black 1TB-sel kõvakettal. Graafikakaartideks on 2 GB GeForce 1080 Ti Founders Editionit, toiteblokiks Seasonic Prime 850 Titanium, arvutis kasutame siniseid Bitfenix Alchemy Multisleeved kaableid, kogu riistvara paigutama ka Thermal Lake The Tower 900 korpusesse. Kõik vesijahutuskomponentid on firmalt EKVB. Eritellimusel valmistatud vesijahutuse puhul kasutatakse nii torusid kui ka voolikuid. Voolikud on pehmed ning need tuleb vaid sobivasse pikkusesse lõigata. Torud on valmistatud PETG-st, akrüülist, klaasist või lausa metallist. Plastiktorude omavaheliseks ühendamiseks saab kasutada kalleid vahelülisid või neid kuuma õhu püssi ja silikon paelaga painutada. Kõik need lahendused annavad visuaalselt väga erinevad tulemused. Antud arvutit ehitades ei oleme endale armu annud, valime loomulikult selle kõige keerukama ehitusriisi, ehk torude painutamine. Lisaks tavalisele riistvarale tuleb vesijahutust ehitades hankida eraldiseisev pump, et panna liikuma jahutusvedelik, veemahuti, jahutusradiaatorid ja nende külge kinnituvad ventilaatorid vee jahutamiseks, ning väga palju torusid, sest nende painutamine on aegnõudev täppistöö. Sellele lisaks on vaja palju väga kallid metallühenduse ning muidugi protsessori ja videokaartide jahutusblokke. Vedelik, mis kogu süsteemis ringlema hakkab, peab olema samuti eriline ning miks mitte ka värviline, et lisada valmivale arvutile omanäoline ilme. Torusid paigutades tuleb kindlasti järgida Eesti vanasõna. 7 korda mõõda, 1 kord lõika. Eelnevalt tuleb läbi mõelda kõik kurvid ja pikkused, veepumba välja liikumine, mahuti asukoht ning muud väikesed lisafaktorid. Enne blokkide paigaldamist on soovitatav kindlasti kogu riistvara ära testida, eriti graafikakaardid, sest kui masin juba koos ning oma esimesi hingetõmbeid tegemas, on väga keeruline midagi välja vahetada. Vesijahutuse paigaldamine on väljakutsega kõige tõsisematele arvutiehitajatele. Kindlasti ei soovita seda väheste oskuste puhul ise hakata kodus kokku panema.
Vesijaotus paneb arvuti eelarvele otsa mitmesaja eurose lisa, korraliku eeltöö vajaduse ning tõsise nokitsemise mitmeks õhtuks, kuid tulemus on nii visuaalselt kui loomulikult ka arvuti temperatuuri arvesse võttes muljet avaldav. Ära lihtsalt unusta aeg-ajalt arvutis vett vahetada ning jahutusplokke puhastada. Kui on soov omal sellise arvuti ehitamine ette võtta, soovitame kindlasti pöörduda arvuti targa poole, sest nemad aitavad.